الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina nabiyyina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين قالت رضي الله عني وعنكم عن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Dan jika semalam kita membahas tentang jarak batasan mencari banyu semalam lah, jarak batasan mencari banyu, masalah kebolehan kita bertayamum. Dan jika ada air itu pada suatu tempat yang lebih daripada haddul qurbi dan dinamai dia haddul bu'di. Jadi semalam jarak kita mencari banyu hanyar boleh kita itu bertayamum, semalam ada namanya haddul gaus, ya. Yang kedua ada namanya haddul qurbi. Yang ketiga ada namanya haddul bu'di. Jadi ada tiga jarak kita itu hendak boleh dan kadanya bertayamum itu ada tiga. Ada namanya haddul gaus, ada haddul qurbi, ada haddul bu'di. Maka tiada wajib atasnya mendatangi jarak haddul bu'di, karena jauhnya hanya hendaklah ia tayamum. Jadi misal jadi yang diperhatikan itu tang wadah kita kalau ada banyak lah. Yang dileret dulu haddul bu'di dulu. Masalah haddul bu'di itu jaraknya, jakanya kita begawi itu kada tanda tangan ke situ lah, bulik-bulik kada tanda tangan kita. Jadi masalah jarak nasi itu jauhnya, artinya bila kita bulik-bulik itu kada tanda tangan situ begawi ke situ. Biar di sana adakah banyu kadadakah di sana kada usah dipikirkan itu. Nang kita patok tarik ke sini, napa namanya haddul qurbi. Nah, jadi yang kita pikirkan tuh mulai haddul qurbi aja. Haddul qurbi itu apa? Haddul qurbi adalah jarak yang ditempuh bila orang hendak begawi masalah dunia, berusaha tadatangi aja bulik-bulik ke situ. Tadatangi aja bulik-bulik ke situ, hendak berusaha tadatangi aja bulik-bulik ke situ. Ya kan? Desa bulik-bulik aja tuh ke situ dia kan, awak capun aja bulik-bulik ke situ berusaha. Nah, maka tuh namanya haddul qurbi. Nah, jadi yang dipatok haddul qurbi itu jangan bila di haddul qurbi itulah yakin kita ada banyu, di situ ada banyu. Nah, kada boleh bertayamum guru lah, wajib kita datangi ke situ. Bila yakin. Apabila di haddul qurbi itu kalau kupin aja juga, artinya kada yakin nih. Kalau di jingah goronggang situ adakah sini banyunya kadadakah yuk ya. Berarti kada yakin nih. Apabila kada yakin, kada wajib didatangi. Nang wajib apa batasan nang wajib? Nang wajib itu batasannya kira-kira semalam berapa? 192 meter. Nah, sekitaran itu dia dari jarak kita nang harus kita selidiki ujur. Apabila di 192 meter itu nyata kada ada banyu, bertayamum lah kita. Bertayamum kita. Meskipun di haddul qurbi kita ragu-ragu, ya, udah boleh bertayamum.
Tapi bila di haddul qurbi yakin ada boleh bertayamum, wajib mendatangi haddul qurbi. Kalau haddul bu'di kada jadi masalah. Ada kah ada kah banyak. Berapa guru haddul bu'di adat lagi tuh gure. Al adat muhakamat lagi lah. Berapa batasannya kira-kira nang hakun aja tuh bulik-bulik mendatangi mencari banyu. Ya kah? Sehari 5 waktu nih. Dengan mana biasanya kan? Dipikirkan aja soal. Datang aja gitu misalnya gitu. Nah sudah. Jadi kalau masalah haddul bu'di kalau bisa dipatok. Dan jikalau yakin seseorang akan beroleh air pada akhir waktu sembahyang, nani misal pulang orang jer nang sikung nih, anu ini kada dapang nih nah, artinya ini di batas wilayahnya guru nih, artinya ini di batas haddul gaus nih, jadinya ini kada ada banyu nih nah, tapi kena akhir waktu nyata bang ada banyu. Nyata aja ada banyu, bila akhir waktu nyata ada banyu, nyata aja ada banyu, anu sampai aja karena gilirannya kita diantari orang banyu, ya, kayak itu. Siap-siap ya kita mengaji ilmunya lah, karena kan akhir zaman itu apa? Daratan tuh makin tenggelam deh guru, makin tenggelam bah. Akhir zaman ini makin apa? Merendah. Makin tenggelam berarti nih. Berarti banyak lagi bro, banyak. Yang jadi permasalahan tuh kalau kita kata beli pakai bajunya lah. Ngaji ya dulu kita ilmunya ya lu nah. Yang akhir zaman itu banyak bajunya. Kenapa jadi tadi? Karena jauhnya hanya hendak lagi bertanya. Maka jikalau yakin seseorang akan beroleh air pada akhir waktu sembahyang, sekira-kira tinggal daripada waktu qadar yang meluaskan. Nah, meluaskan lah. Makanya semalam meluluskan lah. Itu nang bujurnya meluaskan. Qadar yang meluaskan sekalian sembahyang. Jadi misalkan anu awal waktu ini gak ada banyu, di akhir waktu hanya ada banyu, hanya orang antarin di akhir waktu. Apabila di akhir itu sampat saja kita nih kena sembahyang, dan toharahnya sampat aja wudu kena, ya kah? Maka mentakhirkan supaya sembahyang iya dengan wudu terlebih afdol. Dengan wudu terafdol daripada menyegerakan tayamum. Nah, jadi nang afdol kena aja sembahyangnya. Mahadang wudu aja kena. Tetapi bila dibawanya untuk batayamum dahulu sahja bang, kata-katanya telah sahja, tapi nang paling afdol bedudi kena aja nang paling afdol kena aja, karena fadilah sembahyang dengan wudu dan jikalau pada akhir waktu sekalipun terbesar daripada fadilah sembahyang dengan tayamum pada awal waktu. Karena baudo lawan batayamum itu tak abdul baudo sembahyang itu meskipun di akhir waktu ketimbang awal waktu batayamum. Jadi anu abdul kena aja dulu bila yakin lah. Sama ada yakin ia akan ada air itu pada tempat yang berada ada ia diam dalamnya atau pada lainnya daripada tempatnya. Katanya ini begana di tempat yang biasanya yakin ada banyu kah? Atau yakin dasar yakin ada banyu kah? Kena aja dulu. Bila ada begaratek hati ya kah? Inilah yang dirojihkan atau yang dikuatkan di dalam Mughni dan di dalam Tuhfah dan di dalam Nihayah dan Nihayah. Inilah yang kuat pendapat yang dikuatkan dalam kitab Mughni, dalam kitab Tuhfah dan di dalam kitab Nihayah. Bersalahan artinya berbeda nih. Agak berbeda. Kalau di atas adalah pahamannya lah, di atas pahamannya apa? Sahja. Banginya sembahyang batayamum itu sahja, tetapi inya mengena akan mahadang banyu itu lebih gonol. Kayak itu. Bersalahan. Arti bersalahan di sini, ya lah. Pian catat dulu gurai. Arti bersalahan di sini, arti bersalahan nih. Anu di kitabnya juga nyaman catat tuh. Bersalahan di sini arti bersalahan anu wajib kena. Jadi wajib kena, jadi wajib menunggu. Berarti itu nang batayamum di awal waktu kada sah warde. Nah itu tuh. Ya kah? Bersalahan
arti bersalahan tuh kayak itu tuh, dengan yang di dalam syarah manhaj, bersalahan dengan yang di dalam syarah manhaj, itu tulisannya pun kita minhaj ya, kayak yang bujurnya tuh manhaj, karena syarah manhaj yang ada. Kalau minhaj itu minhajut thalibin tuh matanya ya kan, kada balik, jadi yang bujurnya tuh manhaj, kada minhaj, kada mim nun ha jim, manhaj. Syarah manhaj ini Syekh Zakaria Al-Ansori ya kan, Syekh Zakaria Al-Ansori nya manhaj, syarah manhaj guru, manhaj lah, manhaj itu guru karingkasan daripada kitab Minhajut Thalibin. Manhaj tuh karingkasan daripada Minhajut Thalibin. Minhajut Thalibin ya kan, itu diambil daripada kitab Muharrar. Kitab Muharrar itu diambil daripada kitab Wajiz. Wajiz ini adalah kitab karangan Imam Ghazali. Nah, Wajiz ini adalah diambil daripada kitab Nihayatul Matlab. Kitab Nihayatul Matlab diambil dari kitab Mukhtasar Mazani. Mukhtasar Mazani itu adalah muridnya Imam Syafi'i. Nah, itu susunan kitab fikih kita nih. Susunan kitab fikih kita nih. Jadi susunan kitab fikih kita nih lah. Susunan kitab fikih kita nih. Kita mengaji fikih Syafi'i guru lah. Nah. Imam kita Imam Syafi'i lah. Fikih kita nih Imam Syafi'i Muhammad bin Idris. Imam Syafi'i ini Imam Syafi'i ini sidin bisi kitab yang paling gonol, ada paling gonol susun kandalnya, ada paling jadi rujukan itu adalah kitab Al-Ghazali. Yang mana Al-Um ini ujar ulama, Imam Syafi'i ini kan sidin dalam parut mama sidin 4 tahun nih. Ya lah. Mbah gono-gono jadi jar ulama nakoni napa pian tawas bener di dalam parut jasidin aku dalam parut itu menyusun kitab nama, makanya kitab ini digelar kitab Al-Um. Skema kitabnya itu sudah mulai dalam parut Al-Um. Ada lagi kitab Imam Syafi'i ini namanya apa? Ar-Risalah. Risalah ini anu usul fikihnya Risalah. Nah, dari kitab Al-Um ada lagi Imam Syafi'i ini bisi murid, nama murid sidin siapa? Ismail bin Yahya Al-Mazani. Nah, Ismail bin Yahya Al-Mazani ini murid Imam Syafi'i ini. Sidin mengarang kitab dinamai Mukhtasar Al-Mazani namanya. Nama kitabnya. Ini murid Imam Syafi'i yang memandikan Imam Syafi'i gue. Waktu Imam Syafi'i meninggal akhir bulan Rajab itu yang memandikannya Ismail bin Yahya Al-Mazani. Nah, ada lagi Imam Syafi'i bisi murid yang terkenal adalah ada Mukhtasar Al-Buti. Nah, Mukhtasar Al-Buti ini murid kitab yang dikarang oleh murid Imam Syafi'i juga. Siapa tahu Mukhtasar Al-Buti ini asalnya nama sidin Yusuf bin Muhammad Al-Buti. Nah, ini tokoh-tokoh kitab Imam Syafi'i ini. Ya kan? Tapi yang ini yang mengarangnya murid sidin. Ada yang ini yang mengarangnya murid sidin. Tapi keempat buting kitab nih gurana. Keempat buting kitab nih, ini adalah rujukan kitab-kitab mazhab Imam Syafi'i. Keempatnya nih diringkaskan oleh seorang ulama jadi sebuah kitab. Nama kitabnya Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madhab. Nah, nang mengarangnya ini kitab nih. Nang mengarangnya namanya Imam Haramain
atau lebih terkenal dengan Abdul Malik bin Abdullah al-Juwaini. Oh, ini ada gampangan. Paling alim kot Makkah Madinah nih, ya kan? Ini dari keempat kitab nih bro, dirangkum sidin, lahirlah sebuah kitab, nama kitabnya Nihayatul Matlab, ya kan? Nah Nihayatul Matlab ini digendrungi lagi oleh ulama, lahir pulanglah kitab siapa? Imam Ghazali. Oh, jadi Imam Ghazali itu ahli fikih, tapi yang timbulnya adalah tasawuf. Tapi kalau fikihnya ahli, ya kan? Makanya coba buka kitab Ihya. Kitab Ihya itu susunannya bro, pertama babu Fadilatul Ilm bang, tapi sisanya susunannya tadi susunan ilmu fikih. Yang masalah hati itu juz 3 awal-awalnya tuh fikih, ya kan? Imam Ghazali ini murid Imam Haramain nih. Imam Ghazali murid Imam Haramain mengarang sidin kitab namanya Al-Basit, ya kan? Habis itu mengarang lagi kitab namanya Al-Wasit, mengarang lagi kitab namanya Al-Wajiz. Di silsilah kita fikih kita nih, ini karangan Imam Ghazali semuaan. Al-Wajiz, ya, digendrungi lagi oleh ulama namanya Imam Rafi'i, ya, lahirlah kitab judulnya Muharrar. Kitab Muharrar diketujui lagi oleh seorang ulama namanya Imam Nawawi, lahirlah kitab Minhajul Abidin tasawuf, Minhajul Thalibin. Minhajul Thalibin. Dari Minhajul Thalibin, ya kan? Lahirlah kitab Tuhfah, Nihaya, lalu kita Mughni, Al-Mahsyarah Al-Mahalli. Mana guru Mahalli nih? Syarah Al-Mahalli. Lahirlah lagi ini nih Minhajul Thalibin. Inggan sini kebanyakan di pondok-pondok itu kitab fikih rujukan bubuhan kita nih, pondok-pondok nih. Ini kebanyakan Minhajul Thalibin. Di sini nih sampukna lahir kitab Nihaya, Tuhfah, Mughni, Syarah Mahalli, ya kan? Lahir pulang Minhaj ini diringkas pulang. Ada ulama yang meringkas namanya Manhaj. Nah, iya nang Manhaj sini. Manhaj ini yang mengarangnya Syekh Zakaria Al-Ansari. Kalau Minhajul Thalibin ini Imam Nawawi, ya kan? Imam Nawawi ini lawan Imam Rafi'i ini satu letting itu satu derajat aja, ya kan? Ya kan, sama-sama mujtahid fatwa, ya kan? Lahirlah kitab Manhaj. Kitab Manhaj ini mengarangnya Syekh Zakaria Al-Ansari nih. Sidin kahimungan lawan kitab ini dikarang sidin pulang sarahnya. Lahirlah syarah Manhaj. Iya nang jadi kitab tadi syarah Manhaj yang ini nih. Berataan kitab ini Mughni, Nihaya, Tuhfah, ya kan? Bila ini nang 3 buting kitab nih diringkas oleh seorang ulama Nusantara namanya Datuk Kalampayan. Lahirlah kitab Sabilan Muhtadin. Jadi membaca kitab Sabilan Muhtadin sama nih. Nah, itu susunan ilmu kita, ya kan? Jadi membaca kitab Sabilan Muhtadin pun kita nih. Sebelum tadi nih sama lawan membaca Tuhfah, Nihayah, Mughni. Coba tadi apa jadi? Inilah yang dirojihkan di dalam kitab Mughni Khatib Syarbini, 4 jilid juga alhamdulillah bisi. Tuhfah 4 jilid juga alhamdulillah bisi. Nihayah alhamdulillah bisi. Alhamdulillah bisi gerai. Alhamdulillah bisi. Bahari nukar, ya kan. Alhamdulillah bisi, alhamdulillah. Tapi masih kurang kurang. Pada kalau pang nuruti Gus Baha, ulah Gus Baha itu Gue Mughni ya. Kita Mughni lah. Sebutin kita Mughni ini kena nukar pulang cetakan pabrik lain modelnya. 2 buting, jadi minimal 2 sih dia. Ya Allah. Nih. Jadi
kita nih ya kah itu merangkum 30 kitab nih nanti merangkum alhamdulillah ulun mahali alhamdulillah tamat dulu mahali alhamdulillah tamat. Kalau tuhpah rasanya bila kada tuhpah nih ayah sempat belajar lawan guru Ripani waktu di rumah nang di Kerat di Kampung Melayu tapi yang di Subarang sini nang di rumah bagus rumah sini kan di belakang situ lah alhamdulillah sempat belajar tapi banyak dulu alhamdulillah ini 4 jilid nih bilang tetangga sehari belajar yang ini ya kah soalnya bila membaca kada puas guru menjelaskannya disuruh jadi mengulang kita baca nih jelaskan bila kada puas ulangi jadi minggu dudi pulang ulangi ini minhajul mahal ini syarah manusia minhajul tolibin lahir Sabilal sudah lahir Sabilal ini pulang ada pulang ulama yang ketujuh adiknya guru Bakhit ya kan guru Abdus Salam lahirlah pulang sebuah kitab namanya Suluh Sabilal Muhtadin 8 jilid belum tuntung 8 jilid belum tuntung kan ya. Alhamdulillah guru Daudi ya kan guru Daudi sedang hendak mengeluarkan Sabilal ulang cetakan yang terbaru ya kan nang pakai titik komanya alhamdulillah hendak mencetak jar sidin nanti ada guru Daudi lah ada masih tulis tangan ya Pak nah, masih ada yang tulis tangan juga ada yang tulis tangan ada pulang-pulang bisi kawan anaknya arwah guru Hatim Ka'afan itu mengupas kitab Sabilal Muhtadin dari kitab Sabilal Muhtadin dicari nang mana nang bujur patwa Datuk Kalampainya nang mana karena lah di kealiman Datuk Kalampai ini kada ada nasidin menurutku kada ada dalam kitab Tuhfah kayak ini dalam kitab Nihayah kayak ini dalam kitab Rodot Tolib kayak ini itulah ada kah ada nasidin nang ujarku kada ada ya kah ditelitilah oleh Ka'afan itu ya kah ada beberapa permasalahan nang murni fatwa Datuk Kalampaian ada juga lahir bukunya ya kah jadi intinya hendak alim bemodal ada awak ada bemodal maka kita boleh ya kan nah jadi dalam syarah manhaj kada minhaj kada karena minhaj ini ya kan minhatung ini ya kan minhatung ini jadi manhatung ini syarah manhatu ini manhaj karangan Syekh Zakaria Ansori disarankan oleh sidin juga belum menyerahkan lahirlah kitab syarah manhaj namanya. Nah ini silsilah kitab fikih kita. Kalau orang belajar fikih harus tahu ini nilainya, harus tahu ini ya Pak. Nah harus tahu ini. Nihayatul Matlab nih yang kepingin banalun guru 21 jilid. Yang jar guru bari bila diantak tuh disusun berapa dengan pinggang sedin tingginya nah. 21 jilidnya 3 juta berapa lah harganya kita nang mengumpulkan 10.000 gue senukar kita aja mah kita pulang gurunya intinya kan ini anu guru pasan arwah guru Hatim bila hendak alim bemodal namanya itu pesan guru Hatim ulun sekali diucapi guru tuh sampai hari ini ulun ingat benar ya bila hendak alim bemodal namanya bemodal ada orang alim ada bemodal karena akhir lantana lal ilma illa bisittatin saum bikan tafsil habibayan ya kan apa ujung-ujungnya apa zakaun wa hirsun wa ijtihadun wa irsyad wa bul butuhnya ada bulu bala ada ongkos ada modal ya kan ada modal. Nah sudahnya karena tabi itu mengikut bagi Mawardi bagi Imam Mawardi nah itu itulah Imam Ghazali di alim fikih guru alim fikih Imam Ghazali itu alim fikih basit wasit al-wajiz ya alim wajiz ini ada 3 mansarahnya ya kah ada kena fathul ajiz kena keluar ada juga al-hawi ya. Al-hawi itu ada al-hawi sogir ada al-hawi kabir kena belum
kita semua. Imam Rafi'i ini mujtahid tarjih lah, mujtahid tarjih. Imam Rafi'i ini dulu nama naik dulu. Nah, habis itu melihat Imam Rafi'i ini naik, bukalah Imam Nawawi, lalu lahirlah Imam Nawawi yang sudah mengeluarkan kitab Minhajul Talibin. Sama-sama mujtahid tarjih ya. Jadi bila ada pendapat ditarjih, nang mana nih nang pasnya, nang mana nang kuatnya, nang mana dan dalilnya nang pas, nang mana itu mujtahid tarjih namanya ya. Dah, ada buka hadis kita yang maka ingat hadis Nabi. Ya, saya ti'alan nas zamanun qalilun ulama'uhu katsirun khutaba'uhu saya ti'alan nasi zamanun katsirun khutaba'uhu qalilun ulama'uhu katsirun sa'iluhu qalilun mu'tuhu ya kan. Selagi datang Nabi kena masa nang mana nang bujur-bujur alim tuh kedadaan lagi. Ini bahari kita belajar apa nah Datuk Kelampayan ucapan sidin nang di awal-awal kita Bapak samalam ainal mahiru ke baharinya deh. Datuk Kelampayan itu awal kita belajar kedadaan lagi jadi sidin nang alim tuh kedadaan lagi adalah semalam kita baca kedada lagi sih nang alim masalah fikih ini kedada lagi itu zaman Datuk Kelampayan 200 tahun bahari sih pakai sah jadi 200 tahun bahari sih pakai sah ainal mahiru di bahari ainal mahiru bihadz zaman enggak berjalan dulu sih jadi alasan sih mengarang kitab ini ainal mahiru fi hadzal buldan wa hadhil azman allati taqasarat bihal himamu wa tanaqasatil abhamu wa taqaddarat bihal adhanu. Mana jadi alim-alimnya itu Datuk Kelampayan bucap itu 200 tahun bahari lagi hari ini ya. Nang alim tuh kadadaan lagi nang banyak kathirun khutbauhu nang banyak tuh ahli khutbah ahli bapander nang banyak nih tuh Bang nang banyak nih tuh sekolah juga pengguru sekolah juga tapi waktu sekolah disuruh berhimat toler imbah lulus bagawi kada bisa maajar hendak atau bagawi kada bisa maajarlah lalu maajarlah hendak maajar pak tawele imbah ditakoni orang menjawab lagi lawan hukum padallu sasa wa adallu menyesatkan sudah sasat menyesatkan aja jadinya apa kathirun sailuh ya Nabi kena banyak kena masanya kena banyak nang baba pinta tuh banyak qalilun mu'tuh nang baba bari itu kada lagi orangnya nang baba pinta tuh berdaya wajah pintaan di jalannya banyak makin banyak aja tapi qalilun mu'tuh nang tukang bari itu ada lagi. Maka bila sudah sampai gitu apa fal amalu khairun fal ilmu khairun minal amal. Jadi bila sudah sampai masanya, bila sampai masa itu sudah napasan Nabi apa ngaji itu lebih afdal dari beramal. Mengatakan ngaji lebih afdal dari beramal. Bila sudah masanya nih, bila sudah sampai masanya napa ngaji itu lebih afdal dari beramal. Imam Ahmad bin Hanbal itu pernah gue waktu mengajar sidin sampai orang ajan stoknya sidin jawab sahut salamnya kah tuntung orang ajan nih jadi murid-murid ini ya kah banyak ya nutup kita hendak bulikan jadi Imam Ahmad bin Hanbal apa bucap sidin terbaik mengaji sidin pada beramal terbaik mengaji daripada berhemat beramal terbaik mengaji berhemat zaman Imam Ahmad bin Hanbal zaman kita makinnya ya kan malah luaran sudah baginya bulan-bulannya nih bro luaran sudah nong siapa nong hendak mengundang acara silahkan aja ya kan ini nomornya nah ya kan ini aduh keluaran sudah ya kan ya Allah keluaran dah tak balik gue sesupan gue mau jom tapi kurung gue ada terpikirkan ini bro lah asa supan mah dulu ngisi acaranya terbalik asa supan ada tahapan belajar kan supan sudah
Dan jika tiada yakin ia, bilainya kada yakin beroleh air pada akhir waktu, bilainya kada yakin seperti udzon ia akan adanya. Misalkan inya ragu-ragu nih adanya. Udzon itu 75 lah. Berarti tabarat ada juga bang nih. Tabarat ada, tapi kada yakin. Tabarat ada atau udzon iya atau yakin iya akan tiadanya atau syak iya padanya. Pada akhir waktu menyegerakan tayamum terabdol. Nah apabila nang kada yakin juga pulang di akhirnya sama-sama kada yakin, sama-sama kada yakin juga ya kan. Nah maka nang paling abdul batayamum aja dulu. Nah abdul itu batayamum karena fadilatnya itu diyakinkan. Karena bila batayamum kan yakin nih, al yakin la yuzalu bisyak, yakin kada dihilangkan dengan keraguan. Maka tiada diluputkan, maka tiada diluputkan, maka kada diluputkan ia dengan yang didonkannya, maka kada ditinggal sumbah yang batayamum tadi dulu maka dengan sebab yang diragu-raguakan. Titik dan situ dan pulang titik dan situ ya lah. Madang kita guru Daudi kan ngeluarakannya kan sudah bertitik koma ya kan. Pun kita ini kan bertitik koma terus aja sih dia kan. Salah titiknya lalu bingung nyetupakan kisahnya kada paham. Nah, titik itu. Dan jikalau mendapat orang orang yang berhadas besar, misal orang nang berhadas besar nih atau kecil atau orang nang berhadas kecil akan air adanya di si banyu yang tiada memadai ia akan wudhu. Banyunya ada air tapi kada mayu gasan di bawah wudhu, kada mayu atau mandi atau kada mayu gasaninya mandi, ada air tapi kada mayu gasan mandi, wajiblah atasnya memakai dia. Maka wajib si inya tadi, si orang junub tadi memakai banyu seadanya tadi, wajib memakai. Betul. Kaidahnya betul. Apabila kada kawa manggawi sebigian malayatimu apa ujungnya tuh layutrokul kul ya. Bila kada kawa manggawi sebijian maka jangan ditinggalkan berataan, gawi seadanya ya, seadanya gawi. Jadi bisa kita nih contoh lain misalnya membayang tangan ini kada kawa mangkat takbir sebelah nih ya, kada kawa mangkat takbir sebelahnya kan sebelah barang, jangan kada kawa juga aja langsung aja, jangan ya. Bila kada kawa sebijian siapa kawa ingin kawa dipakai, nang kawa dipakai nih bodoh pada mayu juga jar banyunya seadanya. Ada kayak punya alasan kita kan alang-alang jar, alang-alang ya lah. Aduh saya langsung batayamum kada, pakai seadanya. Memakai dia pada setengah daripada anggotanya, pakai seadanya. Bapang sesianya bang, kemudian maka tayamum iya daripada yang tinggal daripada anggotanya. Batayamum lagi sisanya. Misal cukup gasan basumuha, bodoh basumuha dulu, tuntong basumuha, habislah banyunya ya kan. Sambungannya kan apa? Tayamum lagi. Kayak apa batayamumnya? Sama muha lawan tangan aja juga. Jadi kita pakai dia. Apa pula? Sudah. Gue lagi bodoh lagi. Pada kawa sebelah tangan bang jar sampat bang tuntung sudah tangan kedua-duanya nang kada sampat tuh sebagian kepala talinga lawan batis nang belum nih kayak apa batayamum apa nang ditayamum jar muha lawan tangan aja juga pada nang sebagian kepala lawan batis ditayamum kada ya kan, kada muha lawan tangan yang ditayamum kayak itu. Jadi seadanya nang dipakai.
Nah tenang lain sama tuh lah. Pokoknya bila kada kawa seadanya, ingin mana kawa, ingin mana kawa. Ingin mana Tuhan kadang la yukallifullahu nafsan, Tuhan kadang berarti juga ya lah. Makanya alasan orang nih misal di jalan lah, di jalan anu kada berhasil jar awak lihat ya kan, kena aja jar anu di rumah aja ada boleh ya kan bapak ya pak usah adanya rigat ya sudah gawi seadanya kena bila sampai ke rumah hanyar di kodo bahasa itu tuh ya kan. Maka kemudian maka tayamum ia daripada yang tinggal daripada ngernya, dan tiada so tayamumnya dahulu daripada memakai air itu. Nah kada boleh bertayamum berdulu ya kan? Jadi basuh seadanya dulu, tetapi tertib pada yang berhadas kecil wajib. Jadi mengatakan tertibnya wajib, jangan tertinggal tertibnya. Atau semalam misalkan nang kata kawas sebagian guru semalam guru lah talingan nih muhan ini babat separuh nah bapelester jarbano beperban ya kan, tangan sini beperban juga nih ya, bapak nggak apa aja wudu seadanya, wudu ngapain seadanya, bapak apa tayamum main lah biasanya, tayamum biasanya ya pak guru seadanya ya tayamum dulu lah seadanya tayamum anu tangan kalau dibasuh-basuh tangan ya. Neng ini betayamum pulang ini ya kan. Jadi betayam sebuting sembahyang itu sebut sekali wudu bisa tayamumnya 2 kali bisa karena basuh muka seadanya nih lah. Ini kan beperban nih. Nah, kepang ini betayamum seadanya. Jadi betayamum nang digawinya tuh menapaling ini jahnya tangannya kena basuh pulang basuh. Tuntung basuh. Tangan kiri ini karena kawan ini bebabat nih. Nah, batayamum pulang. Jadi batayamum itu mengganti ini jahnya sambung aja pulang sebagian kepala. Sini gue bebabat di belakang kawajan itu lah. Kawajan di belakang. Nah, basuh kepala itu kada apa guru di belakang. Kada apa-apa bakayukin boleh ya kan? Nah, bakayukin boleh. Karena Imam Malik guru, peguran Imam Syafi'i ini kan Imam Malik nih. Ya kan? Jari Imam Malik waktu mengajar Imam Syafi'i ini ya pamsahu biru usikum nih, pamsahu biru usikum, basuhlah dengan kepala kalian dalam Quran nih. Jadi jari Imam Malik jadi wudu itu basuh kepala, yang namanya kepala berarti sebijian. Makanya Imam Malik fatwanya apa, bila hendak wudu wajib sebijian kepala dibasuh ya sebijian kepala. Ujar Imam Syafi'i kada guru sedikit tuh kepala juga namanya kada aja sih, dan namanya kepala tuh sebijian inya kada apa guru kita tuh guru memprotes kada jawab beda pendapat lawan peguruan tuh kada apa nang kada boleh itu mahina peguruan nang kada boleh. Kalau beda pendapat aja tetap dengan di hati kita sidin guru kita kada apa itu kada apa beda pendapat wajar. Ada apa beda pendapat. Yang kada boleh itu kan menghina, nang kada boleh. Menghina kada boleh. Jadi ujar Imam Syafi'i pulang karena peguruan ini memadahkan yang namanya kepala itu sebijian ihai. Dah. Bapak jalan guru lawan Imam Syafi'i ini di jalan di pasar ada nang menawak kekanakan bagaian tetawak kepala Imam Malik. Ya, jadi jari mana siapa nang menawak kepalaku? Jadi Imam Syafi'i kada guruai kada sebijian kepala bian karena sedikit aja guruai ya kan. Bila jar bian namanya kepala tuh ada sedikit aja guruai karena ngepek nih berarti guru artinya yang namanya kepala tuh sedikit ini kepala juga berarti. Imam Syafi'i lawan Imam Malik ya lah masuk itu kayak sakit ya kan tinggi. Nyak kada apa guruan beda pendapat lawan peguruan itu wajar. Nang kada boleh itu mahinakan peguruan, mahinakan pendapat peguruan itu nang kada boleh. Kalau beda pendapat kada apa-apa. Kada apa-apa. Ulama-ulama kita bahari pang coba nanti di sarah, di hasiah. Banyak lah guru anu apa aja biasanya di hasiah tuh apa jalan nang sidin. Nang pas tuh padahal bahasanya kayak ngipang ya sidin. Nanti ya tentang kita gula kada apa-apa. Nang kada boleh itu menghinakan pak sidinnya, nang kada boleh. Kalau beda pendapat wajar. Dalam ilmu nahu jangan ngajak juga lah guru lah. Kata Imam siapa?
Imam Sibawaihi ya kan lawan guru sidin siapa nang jadi lahir ilmu arut tuh ya kan ujar guru sidin kan ya kan paling ma'rifah isim ma'rifah itu adalah isim domir. Aku itu paling ma'rifah, yang paling mudah dikenal orang itu kata-kata itu adalah isim domir. Aku, dia itu yang paling dikenal orang. Ujar Imam Sibawaihi, kada nama lah guru, kada. Aku lawan nama itu lebih terkenal aku pada nama. Oh, iya ini karena guru menyambat kayak itu bang. Suatu hari belang sih dengan peguruannya, ya kan? Jadi mengiau lawan guru, jadi dia peguruan sidin siapa? Ulun. Oh siapa? Ulun. Oh ulun siapa? Si Bawaihi. Ikam ka Bawai? Bukai. Han guru. Pian pinando ulun kah? Pinando nama ulun kah? Maka jadi pian kan nang lebih pinando tuh ulun. Aku. Nah, aturannya gitu nang lebih pinando pian. Sama Imam si Bawai. Ada apa-apa guru biasa aja itu ya kan? Biasa aja. Si Bawai adalah. Dan tiada sah tayamumnya dahulu daripada memakai air. Itu Imam Sibawaihi itu yang julakan yang ditakuni malaikat tuh dikit ceritanya kah dalam kubur, masuk dalam kubur, ya kah ketika datang malaikat ditakuni malaikat marabbuka. Sidin balik betakun. Man itu kalimatuma. Man itu apa? Isim fi'il huruf. Jadi malaikat ini sempat belajar ini nahunya kan. Ulun ada guru itu dapat kitab hanya beberapa hari hanya kitab apa diingatkan judul kitabnya nah apa kitabnya judulnya hanya baru kayak ini anu karamat orang-orang yang mutaakhirin itu terkadang guru lebih hebat daripada karamat ulama-ulama sebelumnya. Mukjizat Nabi ya kah dan sini terkadang ulama-ulama nang di setelah Nabi itu terkadang karamatnya itu melebihi bubuhan Nabi. Kenapa? Karena Tuhan itu menjulungi karamat itu sesuai dengan keadaannya. Waktu zaman itu ingin sini, jin kehebatan cukup orang percaya sudah. Jadi ingin situ aja. Ya kan? Adapun zaman setelah ini ya kan, ingin sini iya masih tidak ada percaya. Iya nang keluar karamat nang sakti-sakti lagi gurai. Oh, ada hanya dapat kita paparnya dulu nah. Ada motoran nang hanyarnya kan. Oh, kan anu tuh kan bubuhan Wahabi itu kan menyerang buan kita kan. Masa harus pada Nabi? Kan kayak gini gue alasan. Oh, sekalinya kayak itu gue. Karamat itu nang terbaru itu karamat itu terkadang lebih hebat daripada karamat sebelumnya. Kenapa? Karena sesuai dengan zaman dan masanya. Zaman dulu ingin sini dah percaya dah orang. Masih dah ingin umumnya di masa ini muka dan dasar kayak gini hanya maka percaya itu kan belum tentu juga belum percaya kayak itu ya kan. Nah, sudah tetapi tertib pada yang berhadas kecil wajib, tapi apabila nang sebagai pengganti wudhu ingat akan tetap bersusun kena tetap. Dan pada yang junub itu sunat juga. Nah tapi kalau batayamumnya itu menambahi gasan mandi, nah itu sunat aja tertib. Maka artinya hendak batayamum dulu kada apa-apa, ya kan? Atau hendak mandi dulu kada apa-apa, kada jadi masalah, kada jadi masalah. Maka hendaklah nang bagusnya kayak nipang lah, hendaklah didahulukan oleh yang junub akan anggota wudunya, ya kan? Kemudian maka kepalanya dulu, jadi anggota wudu dulu dibasahi muha dulu, kepala, untung hanya kepala. Kemudian maka sebelah kanan badannya, ya kan? Kemudian maka sebelah kirinya, nah kayak gitu ya. Syahdan wajib. Kemudian daripada masuk waktu membeli air akan ke situ dulu. Wallahu a'lam bishawab. Ulun ada guru 4 anu telegram. Nah grupin guru 4 di telegram kayaknya telegram lah. Nah di telegram itu guru ada grup khusus kitab guru.
Kembali ke Telegram lah bro. Ada bro. Ah, ya aplikasinya cuma kada bisa. Nah, udah bisa. Nah, bagus bro. Ulun waktu beelang wadah guru Iskandar. Siden kita kok ini itu kedede orang berjual di pasaran. Itu di luar negeri nah ada itu. Tapi aku aja siden umpat Telegram. Kamu televisi Telegram. Matul mendengar aja ulun hanya dengan Telegram ini siapa matul ulun lah. Diam ya ulun mandang. Nah siden di situ ada siden grup khusus kitab nang kada tercetak wilayah kita sini. Ada grupnya. Jadi situ kitab banyak situ gue. Nah jadi ulun umpati, jadi banyak aja kita tergantung kita lagi mendengar kadernya. Awan atau bisi maktabah syamilah gitu. Ada guru maktabah syamilah gitu. Dalam maktabah syamilah. Dasarnya lah. Nah, kalau apa namanya Telegram tadi bagus juga, bagus juga. Banyak kita antik situ gue. Nah, hati-hati aja download kita Wahabi masa sebelumnya. Bisa juga ngulung tanam ini dulu waktu sekolah pindah iya kawan ajar kita terbawa artinya masalah nisfu saban iya download kan masalah itu sampai nyaro dan nang kadang bulih akan nisfu saban suwe mati kawan nam jadi pindah iya ini misalnya nisfu saban artinya masalah nisfu saban iya itu umpat aja masalah soalnya masalah nang kadang bulih nisfu saban Allah. Kita baca sedikit dengan kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Pemukar kitab larang guru ya kan jadi kayak itu ya kan yang cara termurahnya ya kan. Kitab larang. Pian guru Suluh Sabila ini guru 8 jilid kada tuntung lagi guru parak 1 juta dah. Sabila ini 8 jilid kita tunggu lagi perang 1 juta. Nah, perang 1 juta. Allah lebih. Nak pada lawan bini nyata ada yang berikan itu. Madang duit ambul lagi kan mukar ya. Riwayat daripada Ibnu Buraidah daripada bapaknya daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sabdanya, tiada membinasakan kaum akan janji melainkan dibala dengan mereka itu oleh Allah Ta'ala dengan berbunuh-bunuhan. Nah ini nih. Bila di kampung itu, bila di negara itu, bila di kota itu banyak orang nang mengingkari janji, hadangi aja. Balanya kena nang diturunakan Tuhan apa? Itu banyak orang nang bakal lahian aja. Banyak kalian bunuh-bunuhan kan aja gitu. Apa penyebabnya? Banyak yang pengaramput buat berjanji. Nah, gitu aja kan. Dan tiadanya tapahisyah kejahatan pada kaum melainkan mengarasi oleh Allah Ta'ala atas mereka itu dengan mati terkejut. Apabila di kampung itu pahisyah gawian maksiat gawian nang kada bagus lumroh digawi rami bener orang menggawi nang kada bagus nih lumroh digawi hadangi aja karena orang kampung situ banyak mati tahajud kada mati mendadak kada karena nang mati mendadak ini nang bisi pabrik aja ya kan kenapa mati mendadak kalau guru mendadak guru lah nah itu nang mendadak baras itu ya kan itu paham tapi ya Jawa dikit dulu mati mendadak tau tapi mati mendadak ya dedak ya kan pur dan tiada menegah kaum akan zakat bila kampung itu urangnya kada ketujuh berzakat melainkan dihabiskan oleh Allah Ta'ala daripada mereka itu akan hujan. Nah di kampung itu kada mau hujan karingan udah gue aja kadang berzakat hujan aja adanya aja hujannya tuh imma bala ya kan kata hujan bawa rahmat ada
Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, turun daripada langit tiap-tiap hari 72 laknat. Di langit itu berseru 72 laknat. Satu daripadanya atas Yahudi dan satu daripadanya atas Nasara, ya kan? Satu laknat gasan orang-orang Yahudi dan satu laknat gasan orang-orang Nasrani. Bahasa kitanya sumpah nang kada bagus tuh. Laknat namanya lah, doa nang kada baik, ya kan? Maka nang keluar ini dari penghuni langit nih, ya kan? Dan 70 laknat atas orang yang menegakkan zakat. 70-nya gasan orang nang kada berzakat, naudzubillah. Dan tiap-tiap harta yang diberi zakatnya maka ampunnya Habibur Rahman. Bila orang ada bisi hartanya dizakati, maka ampunnya itu dikira orang Habibur Rahman, kekasih Allah. Dan apabila mati ampunnya, mati nang berzakat tadi dan jatuh hartanya pada tangan segala warisnya memberi zakat mereka itu atau tiada. Gugur harta tadi ke anak, sekalinya nang anak nih berzakat kah? Kada kah? Tapi karena bahari inya pernah berzakat, inyanya pernah berzakat, ya kan? Senantiasa malaikat menyurat akan kebajikannya bagi ampunnya hingga hari kiamat. Nang ampunnya bahari tetap dapat pahala meskipun juriat di bawahnya kada dijakatinya lagi. Oh, nya kayak itu kan? Ini pulang kena nang berdosa, ya kan? Inya pulang nang berdosa kena. Tapi kalau masalah ampunnya nang pertama dah aman. Dan lepas ia daripada siksa kubur dan daripada adab neraka, masuk ia kepada surga. Itu diantara penyebab-penyebab masuk surga, ya kan? Dan tiap-tiap harta yang tiada diberi zakatnya, setiap harta nang kada dijakati, ada harta nih kada dijakati hartanya, bisa emas kah, tapatak emas nih, ya kan? Berapa 80 gram lebih nih kada dijakatinya, maka yaitu khabith. Orangnya itu galarnya khabith, hartanya itu khabith, ya kan? Dan ampunnya khabith. Khabith itu yakni jahat, ya kan? Hartanya itu kada bagus, orangnya pun galarnya khabith, kada bagus juga di hadapan Tuhan. Dan senantiasa dosa atas ampunnya hingga hari kiamat. Nanti perlu kita catat, ya kan? Dosanya sampai hari kiamat. Dan jikalau jatuh ia pada tangan orang yang memberi zakat kemudiannya, meskipun ini hartanya ini ampun kuitan nih, kada bijakat nih lah, kada bijakat, meninggal kuitan diwarislah oleh anak alim, orang sekolah, orang menuntut ilmu, belajar, tahunya dinya sampai zakatnya nih, dijakatinya nih, si kuitan tadi karena kada bijakat sampai hari kiamat dosanya tetap ada. Maka semalam kita belajar di atas lah, yang hitungannya itu bukan zakatnya kada berapa total hartanya, seitu dosanya, ya kan? Naudzubillah sampai hari kiamat nih. Dan jikalau jatuh ia pada tangan orang yang memberi zakat kemudiannya sekali, meskipun yang di bawahnya menjakati, saking ngerinya masalah zakat, ngeri masalah zakatnya lah. Wajar aja itu lah guru Sayyidina Abu Bakar lah. Kan ketika meninggal Rasulullah kan disambung oleh Sayyidina Abu Bakar, ya lah. Habis itu di zaman Sayyidina Abu Bakar, ya banyak orang nang mula kada bejakat tuh keluaran dah. Orang munafik itu nampayakan balangnya keluaran mula kada bejakat. Jadi jadi Sayyidina Umar nih kayak apa nih? Maka Rasulullah bahari berpesan jan Nabi, bila orang itu mengucap 2 kalimat syahadat, kada boleh dibunuh, kada boleh diperangi. Sedangkan inya nih Islam tapi kada berzakat. Jadi Umar nih kayak apa ini? Apa? Habis itu Sayyidina Abu Bakar apa? Biar Sayyidina Abu Bakar perangi. Ya kan? Perangi. Apa? Bapak puas ini perangi. Artinya apa? Orang yang kada berzakat itu sama lawan orang. Jadi boleh diperangi itu orang mana? Kayak itu tuh. Ya kan? Ujar jadi Sayyidina Umar, ya kan? Bila Sayyidina Abu Bakar nang berucap, ya kan, itu dasar bujur kan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahala kamalun fi barrin wala bahrin illa biman izzaka.